Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Lotu, taba ni were, duidui ni lotu i Jisu Karisito. Na kena vakabauta, eda sa umani ka kumuni vata tiko na dau sega ni calata. Dau vakamuria tiko mai na veitokani yalo savasava ni Gone Turaga o Jisu, ena vuku ni na dau veisemati tiko na gauna ni masu vaqo, sa veikidavaki vakabula tiko yani. Vinaka vakalevu na cola i vua, vinaka vakalevu na cuqe ni itavi ena mataka ni siga nidai. Tabana levu kei na Penitiko, vei kemuni na qase levu, qase levu veivuke, vakatalega kina vei kemuni na liuliu ni veimataisoqosoqo eso, talatala qase ni veiwasewase, na italatala veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikorokoro, vakatalega kina vei kemuni na dauvunau, na sega dina, sega tuberi, kei na lewe ni veimataisoqosoqo eso ena loma ni lotu vaKarisito, sa veikidavaki vakabula tiko yani, ni bula vinaka mataka ni siga nidai. Vakalailai tale tiko ga na veikidavaki ena taudaku kei Viti, vei kemuni na gole tu vagade, gole vaqito, gole tale tu ga vakacakacaka. Ni sa lelevu ni vanua tudei beka na vanua ni lai tiko mai kina, o ni lai sema tiko mai, gauna cava ga se na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, na ivolamata, se ni qai sarava beka vakamalua na clip qo, sa vakabula, au veikidavaki tiko yani, ni bula vinaka mai, ni mata vinaka mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Sega vakadua ni dau guilecava na liga loloma ni Kalou. Se mani vakacava na veiyawaki ni vanua da tu kina, se dodo tiko ga yani, se rawa ni yaco tiko ga yani, me vakayacora tiko ga na ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Europe, na vanua levu ko Esia, vakatalega kina Australia, Niusiladi, na wasa Pasifika, au sa veikidavaki vakabula tiko yani na veivuvale taucoko sara. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, kidavaka tiko nomuni bula ena yaca mana, yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Vagolei tiko na vakavinavinaka ena loma ni station retio yalo na Mai TV, na bula na CEO, Mrs Rachel Vulaono. Vakatalega kina na turaga director, Mr Stanley Simpson. Vakatalega kina vei iratou na studio team kei na transmission team ena mataka nikua. Ena vuku ni kena biu vakatikitiki, dua na gauna ni veimasulaki vaqo, nanumi tu na veitulomani. Sa vakavinavinakataka kina na Kalou. Ni Kalou ga e cakava, na Kalou ga e rawata ena mataka ni siga nidai. Au vagolea tale na vakavinavinaka ena vuku ni bula ni qase levu ni soqosoqo lotu na Wesele vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena nona dau kauwaitaka tu ga na bula. Mai yaco tiko me e dua tiko na vatavata e kena nanumi tiko na veitulomani ena vakasama se na vakanananu e koto kina na masu ena mataka nikua. Da vakavinavinakataka tiko dua na bula yaga e rawa tiko ni mai yaga vakalevu sara tiko ena kena nanumi tu na veitabatamata, kawatamata, matatamata duidui, na draki ni bula kei na tagede ni bula eda dui tiko kina, ni ko Jisu e rawata, ko Jisu ni wali leqa ena mataka ni siga nidai. Ra veiwekani, dua tale na mataka vou, vakarau tale tiko na veimasulaki ena mataka nikua. Au vakabauta ni ko ni nanamaki tiko mai. So beka sega tiko na credit, sega tiko beka na data. Ia keitou vakabauta ni ko dabe tiko na vakabauta, dabe tiko na vakadinata, dabe tale tiko ga na nanamaki. Sa vakadinadinataka tiko na ka levu rawa ni cakava tiko na Kalou oqo ena mataka vinaka nidai. Na naba na qai ni qiri tu mai kina na 3275136, talevoni dabe. Ke sega, text ga mai na 9072117. Au vakabauta ni sa matata tiko na rua na naba ya vei kemuni ena mataka vinaka oqo. Ia, mataka nikua, ni bera ni vakacaga oti vei keda na veiqaravi, au na nanuma meu na vakavinavinakataka mada eso na vuvale e ratou teitei vaki tiko mai, a ratou sponsor taka tiko na porokaramu ka cici tiko vei keda na loma ni siga nidai. E vica na vuvale toka oqo, ono ki na vitu na vuvale. Na yaga meu na cavuta na yacadratou, na Radrodro family mai Amerika, Waqavakatoga family e Viti, Sandy family mai UK, na Tuicaucau family mai UK, vakatalega kina na Naisua family mai UK. E Viti, mai veitomani tale ga e rua na vuvale, na vuvale ni Dusilele family, vakatalega kina na Silatolu family. Ka vitu tiko na vuvale. A ratou teitei vaki tiko mai na porokaramu cici tiko vei keda na station retio yaloyalo na Mai TV. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni nanuma se na vuku ni kena uqeti tiko na mata ni nodratou na vuvale oqo. Saumi tiko na porokaramu oqo, da bau mai vakila tu na kena yaga. Sa dodo tiko na liga ni Kalou, da vakila ni sotava tiko na bula ena mataka ni siga. Vei kemudou na vuvale oqo, mani lakolako mai muri, dou qai lai sarava tiko na clip, keitou sa taura tiko na gauna oqo me keitou vakavinavinakataka tiko na nomudou bula. Vinaka vakalevu na cau, vinaka vakalevu na teiteivaki, na yalo vinaka kei na yalo ni lomana tiko na Turaga. Rawa ni mai vakabulai tiko kina ko Viti raraba ena mataka ni siga nidai. Kemuni na veiwekani, e rau na mai veitomani tiko vata kei au, keitou lesu tiko mai na mataka nikua ena vuku ni veimasulaki, noqu itokani, dabe tiko vata kei au na mataka nikua, Au na vakabula tiko mada vei rau, ni bula vinaka talatala qase Peni Vuniveva. Ni bula vinaka. Gole sara tiko mai Asvara ena Lomaloma zone ena mataka nikua. Vakatalega kina na noqu itokani, talatala qase Veivuke Dusilele, ni bula vinaka. Gole tiko mai na Davuilevu zone. Keitou lesi tiko mai me keitou mai veiqaravi ena vuku ni masu ena mataka ni siga nikua. Au vakabauta ni da nanamaki tu mai. Dabe na vakabauta, keitou mai yaya wale ga me keitou mai veiqaravi nikua, na cakacaka mana, na vakacoka, na veivakabulai ena nona itavi duadua ga na Kalou. Tou dabe sara na vakabauta ena mataka nikua ena vuku ni veika eda nanamaki kina ni Kalou ena rawa ni takoso mataka ni siga edai. Ia, kena ivalavala, ena liu taumada tiko vei keda na kena masulaki na ulutaga ni vanua, na lotu kei na matanitu, ni bera ni qai semati tiko yani na veiulutaga vakarau tiko meda na tavusoya ena mataka ni siga edai. Au na sureta tiko na bula i talatala qase Peni Vuniveva me na liutaka tu vei keda na ulutaga ni vanua ena mataka vinaka oqo. Turaga Jiova na neimami Kalou, Kalou yalodina, Kalou qaqa, na Kalou cecere. Kalou cakacaka mana, se bera vakadua ni bau veisau. E kaya na nomuni vosa na Kalou. Turaga, ena mataka vinaka edaidai, e nei Jiova ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Wili kina ko Viti kei na kena kawatamata ena mataka edaidai. Turaga, au sega ni guilecava na Kalou na loma ni yasana e 14 ni neimami vanua. Turaga, na yasana o Lau, Cakaudrove, Bua kei Macuata na Kalou. Na yasana o Ra, Ba, Nadroga kei Navosa. Turaga, au sega ni guilecava na bula nei Serua, Namosi, Tailevu, Rewa, Naitasiri kei Lomaiviti. Vaka kina mai Kadavu na Kalou, ena yasana o Kadavu Turaga. Vaka kina mai Rotuma na Kalou, ena mataka edaidai Turaga. Au sa masu noqu Turaga, me na takoso na ligamuni. Vakabula na neimami vanua Turaga, loma ni yasana e 14 ni neimami vanua. Turaga, ni qai ubia lumuti na nomuni dra. Ena mataka vinaka edaidai Turaga. Tamaqu, ena mataka nikua keimami vakavinavinaka ni kemuni na Kalou dau rogo masu. Sega ni didi na daligamuni mo ni sega ni rogoca na neimami masu ena mataka edaidai. Tamaqu, au sega ni guilecava na Kalou na matanitu e tolu ena mataka nikua Turaga. Kubuna, Burebasaga, vaka kina na veiwekani na Tovata. Turaga, ke dua na ka me na takoso loma ni matanitu e tolu oqo Turaga, me kila ni ko ni bula tiko e dua na Kalou, ko ni rawata na veika kece ga. E yawa na isulu keimami tokara, ko ni voleka na Kalou. Ke dua na vanua me na rai kina, me rai vei kemuni na Kalou. Ena mataka edaidai, ni qai ubia, ni qai maroroya, qai taqomaka ena nomuni dra tawa cala, dra talei, na dra qaqa, na dra se bera vakadua ni bau veisau. Ena mataka nikua Turaga, vinaka vakalevu na 194 na tikina ena mataka edaidai Turaga. Ni qai ubia lumuti na nomuni dra Turaga. Ni qai takoso na Kalou. Me na kila na tikina e tiko e dua na inuinui. E tiko e dua na lesu ni sala. E tiko e dua na vanua e rawa kina na bula. Sa kemuni Jisu ena mataka nikua Turaga. Maqu ni qai takoso na Kalou. Me na vakayaco ka kina na loma ni tikina. Me na kila na tikina ni ko ni bula tiko e dua na Kalou. Na Kalou e nomuni ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Turaga, au sega ni guilecava Turaga na veikorokoca sara Turaga. Ena vanua oqo ko Viti, e 1193 ena mataka edaidai Turaga. Ni qai ubia lumuti na nomuni dra Turaga. Ni qai takoso ena kena veikoro. Ni qai takoso ena loma ni vanua Turaga. Me ra kila Turaga ni vanua era ko ni vakarautaka na Kalou ki na nodra bula Turaga, na veikorokoro ko ni ordaintaka na Kalou, me ra kila ni oqo na vanua ko ni sa vakarautaka vei ira Turaga. Ke dua na ka me na takoso, me na takoso na ligamuni dauloloma, me ra na vakila ni bula e tiko ga vei kemuni Jiova. Ena mataka edaidai Turaga, au sa sega ni guilecava na Kalou loma ni yavusa Turaga. Ena loma ni yasana e 14 ni neimami vanua Turaga. Loma ni yavusa, loma ni mataqali na Kalou, loma ni tokatoka. Au sa masulaka nodra bula na turaga ni yavusa kece sara na Kalou. Nodra matavuvale. Ka kina nodra bula na turaga ni mataqali, nodra matavuvale. Turaga ni tokatoka, nodra matavuvale. Tamaqu, o ira na turaga Tamaqu, era veiliutaki na Kalou sa mai vei kemuni. Ni qai solia vei ira na vuku, na yalomatua. Ena kena cicivaki vakadodonu, vakamatata. Da veiqaravi ena loma ni veiyavusa, loma ni mataqali, ka vaka kina loma ni tokatoka. Ena mataka nikua Turaga. Tamaqu, solia vei ira na vuku, na yalomatua, na kila ka, na raiyawa, na raivotu na Kalou. Me rawa ni cicivaki na Kalou na veiqaravi. Me ra kila ni tiko e dua na inuinui. Ke dua na vanua me ra na vakararavi kina. Vei kemuni duadua ga Jisu. Ena mataka talei vinaka nikua Turaga. Tamaqu, au sa masulaka na neimami vanua vinaka oqo ko Viti na Kalou. Ena kena veibaravi Turaga, Tamaqu. Au masulaka Turaga, na kena veidelana, vaka kina na kena veiulunivanua na Kalou. Baleta e kaya na nomuni vosa, e nomuni ko vuravura. E wili kina ko Viti kei na kena kawatamata ena mataka edaidai Turaga. Masulaka na dela ni cakau na Kalou. Na veiuciwai Turaga, na veibuca. Qoliqoli Turaga Tamaqu. Me ra kila na Kalou ni qo e nomuni Turaga Tamaqu. Ke dua na ka me na vakacoka na neimami vanua. Ke dua na ka me na takoso Turaga. Na yacamuni duadua ga Jisu ena mataka nikua. Keimami vakavinavinaka vakalevu. Nomuni nanuma tu na neimami vanua Turaga. Ena 1835 Turaga. Ko ni qai takosova kina na neimami vanua Turaga. Ko ni qai kauta kina mai na yacamuni Turaga. Na yaca ni bula. Yaca qaqa Turaga. E boko kina na lovo Turaga. E lutu kina na iwau. E lutu kina na moto Turaga. Mai bula ko Viti me yacova na yakavi nikua Turaga. Ena mataka nikua Turaga. Sa vakavinavinaka na veika lelevu ko ni cakava vei keimami Turaga. Ena mataka edaidai Turaga. Ke dua na ka. Keimami vakararavi kina, ke dua na ka keimami na rai kina Turaga. Keimami na raici kemuni Jisu ena mataka nikua Turaga. Me na laveti, me na rokovi kina na yacamuni Turaga. Ni qai ubia lumuta na nomuni dra. Vakatabuya na neimami vanua. Vakatabuya na neimami vanua na Kalou, na vanua ko Viti Turaga. Mera kila ni tiko e dua na inuinui. Sa kemuni Jisu. Ena mataka talei edaidai. Au masu sega tale dua na yaca. Yacamuni ga Jisu. Yaca me neimami isoro ka iVakabula dina talei e dua bau ga. Emeni. Emeni. Keimami veivuke masu na Kalou ena mataka edaidai, ena ikarua ni ulutaga. Nanumi kina na matanitu vinaka oqo o Viti, mai na kena veiliutaki. Mai na tuvuka ni veiliutaki me yaco ki na boto ni tuitui na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na vuvale vakaperesitedi na Kalou keimami laveta na mataka ni siga edaidai vei kemuni. Vinaka vakalevu na vakatulewa yalomatua. Vinaka vakalevu na vakatulewa vinaka. Vinaka vakalevu na vakatulewa savasava na Kalou. Keimami yalo vakacegu na mataka edaidai ni vanua o Viti e masulaki vei kemuni, na imatai ni ulutaga sa caba oti vei kemuni. Nanumi kina na vanua, na ikarua ni ulutaga. Nanumi kina na matanitu kei na kena veiqaravi, na kena veiliutaki. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni Turaga. Ena qai tarava mai na kena nanumi na veitiki ni yago i Karisito, na nomuni lotu sa bula edaidai. Ia keimami sa nanuma vakabibi na ikarua ni ulutaga na mataka ni siga edaidai, na matanitu o Viti kei na kena veiqaravi, na kena veiliutaki na Kalou. E yatayata tu na neimami vuravura, neimami vanua na Kalou. Keimami yalo vakacegu na tamata, keimami qaravi kemuni ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou na inuinui vinaka. Kemuni na Kalou na idrodro vinaka ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na ivukevuke vinaka na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami masulaka na veiliutaki vakamatanitu, nodra bula na peresitedi, na nodra valenivolavola, kei ira era vakarurugi ena ruku ni nodra veiliutaki. Drodro mai na ilumu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Drodro sobu ki na nodra bula era veiqaravi ena kena valenivolavola me tutaki kina na dina, na dodonu, na savasava. Ia mo ni vakarokorokotaki kina ena mataka ni siga edaidai. Sega ni guilecavi na iliuliu ni matanitu, o na turaga na Prime Minister na Kalou, Honourable Voreqe Bainimarama ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula, vinaka vakalevu na nodra vuvale. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni ni ra tu cake tiko edaidai. Oya na inaki ni neimami tiko na Kalou, oya na neimami digidigi, ko ni digidigi kina na Kalou. Keimami a masulaka, keimami a tataunaka me dua na matanitu vinaka mo ni vakatura, mo ni digitaka. Ia sa i koya na macala ni veika ko ni sa digidigi kina na Kalou. Keimami sa masu ena mataka edaidai. Drodro na lewa yalomatua, drodro na lewa matau, na lewa savasava. Vakadrodroi sobu kina na kena veiqaravi kei na kena veiliutaki ena matanitu vinaka oqo ko Viti. Ena vuku ni veiliutaki era sa kacivi kina edaidai. Keimami vakarokorokotaki kemuni kina na Kalou. Vinaka vakalevu vei iratou na cabinet ministers ena mataka ni siga edaidai. O ira na minister era cakacaka na kena veivalenivolavola duidui, na kena vei ministries na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na ivotavota ni veiqaravi era veiqaravi kina na Kalou ena veiyasana e 14. E drodrova yani na kena veikorokoro vakaviti, kena veikoro vakavavalagi, ki na kena loma ni veiyanuyanu na Kalou, ki na kena loma ni vanua. Keimami masu na Kalou, nodra lako tu ena siga kei na bogi, kena vakatorocaketaki na dela ni vanua. Ena vuku ni matanitu era veiliutaki tiko edaidai. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu tale ga Turaga vei ratou na ivukevuke ni ministers eratou le ciwa na Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na vakanaulu vata, nodra mona vata, vakanananu vata na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na veilewa matau, na veilewa matua, na veilewa e vakalewe na Kalou ena mataka edaidai. Keimami duguca ka tagica na mataka ni siga edaidai. Dua na lewa e drodro na Kalou ena mataka nikua me vakadrodroi mai ki na vu ni ulu ni veiliutaki, drodro sobu ki na boto ni veiliutaki na Kalou ena mataka edaidai. Me ra duavata kece kina na Kalou ena vakanananu. Kakua ni ko ni guilecavi na Kalou levu ni sa ulu ni veika kece ga ena vanua, ena lotu kei na matanitu. Keimami nanumi kemuni kina ena mataka ni siga edaidai. Vei ira na vunivola tudei na Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula 21 vunivola tudei, na kena veitabana duidui era veiqaravi kina, nodra veivotayaka, na kena veiqaravi, na veika vakailavo, na veika ni veivakatorocaketaki na Kalou, kei na veikoro vakavavalagi, kei na veikoro vakaviti na Kalou, na kena veiwasawasa, na kena veibaravi na Kalou ena mataka edaidai, kei na kena veiulunivanua, vei ira na dauteitei, vei ira na dauqoli na Kalou. Mataka ni siga edaidai e tu na iyau me veivotai kina na Kalou. E yaco mai na gauna ni tukuni ni tawa yaga, keimami vakanuinui vei kemuni Jiova ni lewe vuqa. Kaya na dina ni nomuni vosa na Kalou, kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova. Io, ka sa nuitaki Jiova ga ena mataka ni siga edaidai. Baleta na tamata e nuitaki kemuni ena vaka na kau sa tei ena bata ni uciwai. Vuataka na vuana ena kena gauna, na drauna ena sega ni malai. Ia na ka kece sa dau cakava ena yaco ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na Kalou na matanitu vinaka oqo ko Viti. Keimami masulaka, keimami tataunaka vei kemuni ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na essential services na Kalou. Vuku ni veiqaravi ra yadra tu ena siga kei na bogi. Mai na balavu ni gauna, 3, 4, 5 na 6 na vula na Kalou, na veigauna sa oti. Na kena yadravaki tu na neimami vanua. vei iratou na tabacakacaka ni bula, vei iratou na liga ni lawa, vei iratou na liga ni wau ni matanitu na Kalou, vei iratou na tabana ni mataivalu e wai, dau ni bokobuka na Kalou, nodra bula na vuniwai kei na nasi na Kalou, ira na liga ni veiqaravi ena veitabacakacaka vakamatanitu na Kalou, nodra lako na veiyanuyanu na Kalou, me qaravi kina na kena cakacaka ki na loma ni vanua na Kalou. Era lako tu ena siga kei na bogi, biu tu na vuvale. Keimami vakavinavinakataka na nodra yalodina tu na Kalou, ni soli tu na bula vinaka, soli tu na kaukauwa kei na icegu sa vu mai vei kemuni. Ena mataka ni siga edaidai, keimami sa vakararavi, keimami vakanuinuitaka matanitu ko Viti vei kemuni na Kalou ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou. Dina ni sa mai takali e dua na bula ena vuku ni mate oqo na COVID-19 ena siga nikua. Keimami sega ni qaqa se keimami taroga. Baleta ya na ka ko ni rawa ni cakava ena mataka edaidai. Ke ko ni sa cakava, ko ni na cakava tiko na Kalou, ko ni na cakava tiko ga e dua na ka me vuli kina na kawa iTaukei, vakatokai na kai Viti ena mataka ni siga edaidai. Ke dua na ka me keimami vulica, me keimami vulica me vakavinakataki ga na neimami icavacava ni soro kei na neimami veiwekani vakayalo kei kemuni Jiova ni lewe vuqa ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni na ubiraka na matanitu mai na kena veiliutaki me yaco sara ki na boto ni tuitui ena mataka edaidai. Kemuni Jiova ni lewe vuqa, mo ni vakataulewa, ni vakadavolewa, ni vakayaco lewa na Kalou, me vakarorogo ko Viti, me vakarorogo na vanua, vakarorogo na lotu, me vakarai vei kemuni ena siga edaidai. Baleta na veika kece e vu mai vei kemuni, ni kaya na dina ni nomuni vosa. Nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, wili kina ko i keimami nomuni tamata ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu nomuni na vakatu vakaduataka na mate levu oqo na COVID-19. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka yaco me raica, me ra raica na lewe ni vanua o Viti na cava ko i kemuni ki vei keimami. Mo ni vakayacora tiko na veika kece oqo Turaga, baleta e koto kina na ka ko ni gadreva, ko ni vinakata me rawa ni keimami kila, keimami vuli kina ka lesu vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu vei ira era mai vakaleqai ena vuku ni TC Herald na Kalou. Ena gauna vata e yaco kina na tauvimate, tiko tale ga na veika mai vakacacana na cagi oqo. Keimami masu vei kemuni, ko ni dau vosa na veika buli kece ga na Kalou. Ko ni vosa na cagi, ko ni vosa na ua, ko ni vosa na ualuvu, na uneune, levu na ka ko ni dau vosa kina vakadomoilevu. Yaga me keimami kidava, me keimami kila ni ko ni vosa tiko e Viti edaidai. Sa yaga me keimami vakarorogo, vakamalumalumutaki keimami, keimami talairawarawa, keimami lako sara vei kemuni ena siga vinaka edaidai. O, vinaka vakalevu na vuli sa mai tekivu rawa na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na gonevuli, na luvei keimami, na makubui keimami. Veikoronivuli duidui eso, o ira curu i bure, o ira curu suka na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni na veisotavi, na dredre ni bula. Baleta na mate levu oqo na COVID-19, e levu e mai vakacegui nodra cakacaka, levu e mai vakalailaitaki nodra iyau ni cakacaka na Kalou. Ia keimami masu vei kemuni na Kalou ni sa vutuniyau, sinai ena veika kece ga. Sega ni dua na ka me dravudravua rawa kina na tamata e nuitaki Jiova ka vakanuinui vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veika eratou veivotayaka na matanitu me baleta na ivodovodo ni basi, me baleta na veivuke vei ira itabaqase. Keimami nuitaka na Kalou, keimami sa vakanuinui ka vakararavi. Sa taki veiyaga mai na veika kece oqo Turaga. Keimami sega ni raica na ilavo, keimami sega ni raica na itutu. Keimami raici kemuni Jiova ni ko ni sa bula. Gauna oqo e dodonu me rai kina ko Viti. Dolava na matana, dolava na daligana na Kalou. Vakalevutaka na lomana me raici kemuni na cava ko i kemuni. Turaga, e kalougata na tamata ena vakararavi vei Jiova. Ia ko nuitaki Jiova ga ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na veivakatorocaketaki, TC Herald, na veika mai vakacacani, na kakana, na itikotiko na Kalou, na nodra loma ni veivuvale yadudua. So era sa cumu aqara ga ena vakasaqaqara edaidai. Keimami sa masu nomuni veitokoni kei na nomuni veitokani ena siga vinaka edaidai. Ko ni na cakava na cakacaka ni veivakataucokotaki ena mataka nikua. Keimami rokovi kemuni, keimami dokai kemuni kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na cakacaka yaco. Vinaka vakalevu na cakacaka ni veivakabulai ena mataka edaidai. Vakalesui na vakavinavinaka, na vakarokoroko me nomuni Turaga ena veika kece e cavuti ena mataka oqo. Cabo na masu ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko, ena yaca i Jisu na neimami Turaga. Io, sa neimami iVakabula. Turaga, keimami cabora vei kemuni na lotu vaKarisito. Turaga na Kalou, bula tiko e Viti, vuravura edaidai. Sa vakavinavinakataki tiko vakalevu Turaga na Kalou na nomuni kauwaitaka tiko, na nomuni nanuma Turaga na Kalou me mai basika kina Turaga na Kalou na rarama, basika kina Turaga na Kalou na bula dina e vakalou. Rawa kina ni keimami tiko veilomani, rawa kina tiko veisaututaki, rawa kina na bula vinaka. Ka vakauasivi yalataki kina Turaga na Kalou na bula, na vuravura oqo, vakauasivi sara na bula sa bera mai. Vinaka vakalevu na neimami Kalou ena mataka nikua. Na nanuma titobu, na nanuma vanua yaga ya. E rawa ni keimami vakaivotavota, keimami vakila tiko na mataka nikua ni sa bula tiko na nomuni lotu, sa ivurevure tiko ni bula. A ivurevure tiko na inuinui vinaka. Ka sa ivurevure tiko Turaga na Kalou ni veivakalouvinakataki ena gauna oqo ka vakauasivi sara na veisiga sa bera mai. Sa nanuma vei kemuni na veitacini soqosoqo lotu vaKarisito era bula tiko na Penitiko vaka kina na tabana levu. Au sa masulaka na kena veiliutaki duidui eso. Au sa masulaka na kena mataivalu e yaraqele ni veiqaravi. Au sa cabora ki vei kemuni na mataka ni siga nidai Turaga. O dredre tiko na veicavuyaca Turaga na Kalou. O ni keimami sa duidui yasa ni were, duidui taba ni were. Ia Turaga na Kalou sa dua bau ga na vakabauta. Dua bau ga na Kalou keimami sa masuta. Dua bau ga na Yalo Tabu, dua bau ga na papitaiso. Sa dua bau ga na itekitekivu, ka ivakacavacava sara tale ga. Alifa na Omeka, na ivakatekivu. O kemuni tale ga ni vakacavara na ilakolako oqo. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila sa bula ko Jiova. Bula vaka kina na lomamuni e Viti, e vuravura edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na aua vinaka oqo. Sega ni keimami na vakacauoca. O Turaga na Kalou, se gucetaki Turaga na Kalou. Na kena tagi cake tiko ga, cabori tiko ga, dulaki cake tiko ga yani ki lomalagi. Turaga na Kalou, na cakacaka ni lomamuni sa tubu tiko. O me vakatubu bula vakaviti, vakalevu sara Turaga na Kalou e Viti. Ena gauna edaidai Tamaqu, au sa masulaka. Au sa cabora ki vei kemuni, vinaka vakalevu Turaga. Na kena nanuma Turaga na Kalou, vinaka vakalevu. Ni o kemuni ga Turaga ni vakavuna tiko na kena toso, na kena bula, na kena yaga, na kena taucoko. O Turaga na Kalou, na kena kamikamica Turaga na Kalou. Ni koto kina Turaga na Kalou na vosa ni yalayala Turaga na Kalou. Ni rawa kina Turaga na bula. O vakauasivi sara na bula sa bera mai. Ena mataka talei ni siga. Turaga ni qai veivuke. Sa levu na meca sa tubu e Viti edaidai. O na meca ni tubu ni lotu vaKarisito. Na meca ni toso Turaga na Kalou ni kena sagai me tarai cake na rarama kei na bula savasava e vakalou. O Turaga na Kalou ni qai vukei keimami Turaga. O Turaga na Kalou me keimami sa lako voli nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa. Ni ko ni sa liutaki keimami ena mataka vinaka ena siga nidai Turaga. Ni vukei keimami Turaga me kakua ni keimami tawakoso ena rai vuravura oqo. E sega ni dua na ka e vuravura oqo e neimami Turaga. Sega ni, e kaya tiko nomuni tamata ko Pita, o sega ni neimami koro oqo me keimami tiko vakadua kina. Neimami koro, na koro sa bera mai Turaga. Na koro vou, na lomalagi vou, na Saioni vou, bulataki, e yavutaki kina na bula tawamudu Turaga. Ya na inuinui, ya na icavacava ni lakolako oqo. Vukei keimami me kakua ni keimami tawa vakararawa e Moapi. Kakua ni keimami tawa vakararawa Turaga ena ka ni vuravura oqo Turaga. O Turaga me kakua ni keimami yalowai. Me kakua ni keimami vakacalakataka Turaga. O Turaga na Kalou me keimami vakaraici Jisu matua. O koya sa tekivuna na sauma tale ga na ilakolako oqo Turaga. Ni vukei keimami Turaga. Vuka na gauna Turaga na Kalou. Keimami vakacalakataka tu eso na ka Turaga sega ni taucoko. Kerea na nomuni veivosoti Turaga. O ni keimami tamata ga Turaga na Kalou, vukei keimami Turaga. Ena vuravura vakayalo Turaga me keimami toso. O na bula, ena vuravura ni veiraravui, ena vuravura vakayalo. Au masu na noqu Kalou Turaga na Kalou. Me keimami tagane mada Turaga na Kalou. Ena vuku ni kena tutaki na cakacaka ni lomamuni. Ena mataka talei ni siga nidai Turaga. Yaco mai na gauna Turaga ni veivakatovolei. Bulai kina na bula ni dinati kemuni. Bulai kina na bula ni lomani kemuni. Soli vei keimami Turaga na Kalou na kena yalo. Vakasoli vei keimami Turaga na Kalou. Ena kena isulu, na kena iukuuku. Kena lagilagi vakalou Turaga. Me rawa ni toso kina na cakacaka ni veiqaravi. Ni keimami sa vakanuinuitaki kemuni. O Jiova na Kalou levu oqo na Tama i Jisu Karisito. Yaco tiko neimami Turaga. Ka neimami vakabula. Turaga au sa masulaka. Na meca kece ga ni lotu. Na meca kece ga e vakatatao, vakasugusugu, vakalatilati. Au kaciva nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa Turaga na Kalou. Ira na vakalatilati, ni vakatatao. O Turaga na Kalou, katuba tasogo Turaga. Cavuraki, talaraki, vaqeavutaki, vakarusai. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ni vakama Turaga na Kalou. O dolava Turaga na Kalou. Ke sa rawa ni cakava Turaga na Kalou. Ena Wasa Damudamu. Ke sa rawa ni tawase rua na Joritani. Ke sa rawa Turaga na Kalou. Na cakacaka mana ni Vola Tabu. Na cava sega ni rawa kina oqo. Tamaqu baleta kemuni na Kalou na iVola Tabu. Kemuni na Kalou ni veiyalayalati. O ni Kalou ni veitabagauna kece ga. O ni Kalou ni veitabatamata kece ga. E dua li na ka dredre vei kemuni. Turaga ni veivuke Turaga. Era sa tubu cake mai Turaga. O ira na Kalou ni kai Kalatia Turaga. O ira na Kalou yalewa ni veikau Turaga. O ira na Aivaiti, na Jepusaiti. O ira Turaga na Kalou Itaiti Turaga. Era sa bolea tiko Turaga na Kalou na kena tu cake na nomuni lotu me duri vakadodonu. Vakasavasava Turaga. Ka vakayacori kina na lomamuni Tamaqu. Au sa masu Turaga na Kalou. Keimami na ravi tu ga ena dinamuni vosa. Ke sa neimami toka ko Jiova. O cei me na qai keimami meca. Ke sa tu vata kei keimami ko Jisu. O cei me na qai saqati keimami. Ena mataka talei ni siga nidai. A vu ni neimami rarama ko Jiova. Me keimami taqaya ena vuku i cei. A vu ni neimami kaukauwa ko Jiova. O cei me keimami rerevaka. Ni sa i kemuni na icavacava. Ni sa i kemuni na ilakolako. Ni sa i kemuni Turaga. Keimami nuitaka. Ena mataka talei ni siga nidai Turaga. Veivuke Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, so na taba ni were e malumalumu Turaga na Kalou, sega ni taucoko Turaga. Vukei keimami Turaga. Vakacaudravi vakadua tale mada na rarama i Karisito. O Turaga na vuku ni taba ni were duidui qori Turaga. O Turaga me tu cake. Duri vakaukauwa Turaga na Kalou. Veivuketaki vata tiko na itavi. Kena onevi tiko na yalo Turaga. Me ra lesu yani ki vei kemuni Turaga. Ni sa vakaleqa dina mai na nomuni gauna. Ena mataka talei ni siga. Cagi ni veisau, draki Turaga na Kalou sa curumi Viti edaidai. O Turaga sa yaga vakalevu Turaga na Kalou. Ni keimami na dau sema tiko ga ki vei kemuni. O kemuni Turaga na Kalou na vakatudonutaka na ilakolako. Baleta na ilakolako ena cava kece ga ni ki vei kemuni. Ena mataka talei ni siga nidai. Turaga vinaka vakalevu ena mataka talei ni siga nidai. Solia na yalo i lokomi, na yalo malua, yalo malumalumu, yalo ni dasila, kavoro, kavoro na neimami Kalou Turaga. Me rawa ni toso kina na cakacaka ni veiqaravi. Yalo ni vakararavi ki vei kemuni, vakanuinui ki vei kemuni Jiova. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Oqo na neimami masu Turaga. Sa dei me cabo, dela cecere ni vakabauti kemuni. Cabo na vakanuinui kei na vakabauta. Sega tale ni dua na yaca. Yaca saka liumamuni ko Jisu, neimami soro ni vakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vei keda vakavakadua tale ena mataka nikua. Vei kemuni na qai sema tiko mai, au vakabauta ni nanamaki tiko mai ena ulutaga me na masulaki ena mataka vinaka nidai. Talatala Qase Ben, dua na qiri sa toka. Ni bula vinaka. Ni bula. Hello. Io. Good morning. Good morning, good morning, my brother. How are you this morning? Good, good, thank you. Okay, I need a prayer for my job, eh? I was working for one bus company in Suva. Okay. There was something issue. They told me to go home and rest for a while. They will call me back. But it's still 2 months. I'm still at home. I am not working. I need a help for my work, eh? Okay. Is that all? For I need my help for my prayer, eh? Okay. Kerekere. Thank you. Open your heart and believe in the Lord Jesus Christ. We'll pray for you this wonderful morning. Heavenly Father, we pray for this man's life, our brother of ours, Father. And Father, you know his request, Father. Whatever he's going through, Father, we pray and commit his life unto you, Father. I pray, Father, for open doors. I pray, Father, for your miracles and wonders, Father, because this program is called Miracle Do Happens, Father, and also we receive today that miracles, Father, will continue, Father, and for surely, Father, will go through, Father, through the telephone line, Father, and into his system, Father, at the same time, Father, he'll see the open doors, Father, and the breakthrough, Father, whatever he has been sitting on, Father, whatever the issue, whatever the prayer topic is, Father, Father, we commit his life, we commit, Father, his everything, his family, and we commit, Father, oh, his everything unto you this wonderful morning. Father, I pray, Father, for open doors. I pray, Father, that you will show up and show off, Father, on his behalf, Father, and for him to understand, for him, Father, to experience, Father, the God that we are praying to, the God that we serve, Father. Oh, Father, that you are true to your word, Father, that your word will come to pass, Father, because your word says in Luke chapter 1, verse 37, whatever is impossible with men is possible with God. You are the God of impossibility, Father. You are the can-do God, Father. Yes, Lord, you'll show up and show off, Father. For him, Father, for him to understand that you are real, that you are more than real, that you are true, Father. Oh, Father, because your words has already say to us this wonderful morning. This is our prayer, Father. Oh, Father, we release the anointing power. We release, Father, the spiritual anointing, Father, to his life, Father, and the open doors and the breakthrough. In the mighty name of Jesus we pray. And everyone say, amen and amen and amen. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ia, ni bula vinaka talatala. Mai, Nau. Talatala, au via vakaraitaka tale na noqu vakavinavinaka levu vei kemudou na dau veimasulaki tiko mai na Mai TV, na Miracle Do Happen. Na makubuqu tiko mai Australia o Darlene, o koya dau gadreva tiko mai me masulaki na nona via vuli nasi. Ia au via vakaraitaka yani vei kemuni talatala, na noa sa tekivu me sa qai vuli nasi. Aleluya. Koya gona au sa vakavinavinaka tiko kina vei kemudou na veimasulaki na talatala, vua tale ga na Kalou, ena vuku ni nona sa vuli nasi na makubuqu kei na divisaka. Sa vakavinavinaka na Kalou, Nau, talatala Qase Ben, dua ga na masu ni vakavinavinaka. Turaga Jiova na neimami Kalou, Kalou yalodina, Kalou qaqa, na Kalou cecere. Kemuni na Kalou dau rogo masu na Kalou. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na vakabauta ena mataka nikua Turaga. Na nodratou qiri mai na Kalou, ratou vakabauta ni na vakayaco ka na nomuni lewa ki na nona bula na makubuna ena mataka nikua Turaga. Tamaqu, ratou vakaio mai na Kalou ena mataka nikua Turaga. Ni sa cakacaka, ni sa vuli tale na gone yalewa oqo Turaga. Tamaqu, keimami vakavinavinaka Turaga na lesu ni sala ko ni vakarautaka na Kalou. Turaga, me ratou kila ni sega tale ni dua na inuinui vinaka, sega tale ni dua na lesu ni sala vinaka. Sa i kemuni ga Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu nomuni vakaikuritaka na Kalou ki na nodratou bula, me ratou na sarava ka ratou na raica na veika lelevu ko ni cakava na Kalou ki na nodratou bula, na nodratou matavuvale, me ratou na vakadinadinataka na Kalou ni kemuni na Kalou dau rogo masu, kemuni na Kalou dau vakayaco ka, Kalou dau veivakarautaki ena mataka nikua. Turaga, qai sotava na matavuvale, qai veimaroroi, qai veitaqomaki, me ratou na duri doudou, me ratou na tukuni kataka na Kalou cakacaka mana, na veika lelevu eratou sa mai lako curuma ena siga edaidai. Oqo na neimami qaqa ni masu, masu ena yaca ni Jisu vinaka, yaca me neimami isoro ka iVakabula dina talei e dua bau ga. Emeni, emeni. Talatala Qase Dusilele, dua na text e toqo, luvequ tagane berabera tu na nona vosa. Ya na kena imatai. Kena ikarua, na vakamau nei luvequ tagane ena vula oqo me veivakarautaki na Kalou, ka keirau kerea tale ga me kerei tale tu ga me rau na vakaluveni tale ga ena vuku ni nodrau vakamau, e. Dua mada ga na masu na tikina ya. Keimami cabora na vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai, na gagadre titobu ena vuku ni text e yaco tiko mai na mataka nikua. Dua na gone ena loma ni vuvale oya. Rau nanumi koya tiko mai na nona itubutubu, ni berabera tiko na nona vosa na Kalou. Kemuni ko ni bulia na yago ya na Kalou, na bula ya e nomuni na mataka edaidai. Mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana. Tara na wa ni yame na Kalou. Tara na tebe ni gusuna na Kalou. Na yaca i Jisu. Na vanua cava e tao tiko kina na vosa ni gone oqo na Turaga na mataka edaidai. Kemuni ko ni na curuma, ni na cakacaka yaco yani kina na Kalou. Yaco yani kina na ligamuni, sa sega ni bau lekaleka vakadua. Ena mataka ni siga edaidai. Ko ni dau rogo masu, ni dau vakalakala daligamuni. Mataka edaidai, me ratou vakadinadinataka na vuvale oqo. Ni yaco na cakacaka mana, eratou na tucake me ratou vakatusa. Ni sa i kemuni na Kalou, ni vakavuna na veika kece oqo ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na ikarua ni text ena mataka edaidai. Gadrevi tiko Turaga na bulabula vinaka. Veika so e vauci na vuku ni tauvimate na Kalou, na vakaluveni. Ena yaca i Jisu ni mataka ni siga edaidai. Ke tu na veika, na vosa minimini, na vosa muri, na vosa e sega ni vaka na inaki ni lomamuni. Vosa e takosotaki na Kalou. Yalo ca, na loma ca na Kalou, na yaca i Jisu, keimami tagutuva, keimami vakarusa ki na dra ni bukawaqa. Ya na nona ivotavota na mataka ni siga edaidai, keimami kaciva na Kalou. Na bula vinaka, keimami kaciva na kaukauwa na mataka edaidai. Na bula ni vakaluveni, na bula ni cakacaka, na bula me rawa ni ratou sotava kina na vinaka na talei. Me ratou na vakatusa ni sa i kemuni na vu ni veika kece oqo. Ena mataka talei ni siga vinaka edaidai. Keimami ciqoma na bula vinaka. Keimami ciqoma na veisereki. Keimami ciqoma na Kalou na isere ni veika kece ga na mataka edaidai. Me ratou seretaki kemuni ka vakavinavinakataki kemuni. Ni ratou na qiri mai me ratou na tukuna tale. Na vinaka ni tamata e vakararavi vei Jiova. Ia ko nuitaki Jiova na mataka edaidai. Oqo na masu keimami mai cabora kina na kerekere kei na vakavinavinaka na mataka edaidai. Ciqomi na vakavinavinaka, na bula vinaka, na saulagilagi. Nomuni kina na rokovi kei na dokai. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na wekaqu ni vosa mai. Ni bula. Io, ni bula vinaka. Ni bula mai. Au kerea ga me masulaki noqu bula vakayalo niu gadreva tiko vakalevu na Kalou. Vinaka. Beka ga ya. Sa donu, vinaka vakalevu, Talatala Qase Vene, na kena imatai, kena ikarua. Dua na text oqo na gagadre ni via vakaluveni, masulaki mada ga e rua ya. Turaga Jiova na neimami Kalou, Kalou yalodina, Kalou qaqa, na Kalou dau rogo masu. Turaga ena mataka nikua Turaga, se bera vakadua ni lekaleka na ligamuni me dodo me ia na veivakabulai Tamaqu ena mataka nikua. Au sa cabora Turaga na bula ni nomuni tamata e qiri mai ena mataka nikua Turaga. Tamaqu ena nona gagadre na Kalou. Turaga na nona bula vakayalo Turaga. Tamaqu, vei kemuni na Kalou cakacaka mana. Veika e gadreva ena mataka nikua Turaga, qai takoso na Kalou. Takoso ki na nona bula, nona matavuvale Turaga. Me rawa ni vakalesui tale Turaga. Turaga na gagadre ni bula vakayalo na Kalou ena mataka edaidai. Turaga vinaka vakalevu nomuni na tutoka na nona bula. Maroroi koya, taqomaki koya ena yakavi oqo Turaga. Turaga ni qai vakalevutaka na Kalou na nona bula Turaga ena mataka edaidai Turaga. Nomuni dra talei Turaga, na nomuni ilumu me na drodro ki na nona bula Turaga. Me na vakila ena mataka nikua Turaga na cakacaka mana mai lomalagi. Ni na vakatubu bula ki na nona bula, ki na nona matavuvale Turaga. Me na duri doudou, me na tukuni kataka na veika ko ni cakava ki na nona bula ena mataka edaidai. Turaga au sega ni guilecava na Kalou e dua na matavuvale oqo na Kalou. Gadreva tiko na vakaluveni na Kalou ena mataka edaidai. Tamaqu ni qai takoso na Kalou ki na nodrau bula Turaga. Tamaqu ena mataka edaidai Turaga. Qai vakacakaya me rau kila Turaga, sa i kemuni na inuinui vinaka. Sega tale ni dua na yaca ena rawa ni laveti ena ruku ni matanisiga oqo me rawa kina na bula. Sa i kemuni ga Jisu ena mataka edaidai. Ni qai takoso, vakacakaya na Kalou me rau na tu, me na yaco na gauna na Kalou me rau na duri, me rau na kaya ni kalougata dina ga na tamata e vakararavi Jiova ka nuitaki Jiova ena mataka edaidai Turaga. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakatawana na nodrau bula, ka rau na vakalesuya na nodrau gagadre ena mataka nikua Turaga. Rau na sotava na veivakarautaki ni vakaluveni ena mataka nikua Turaga. Ena kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka edaidai. Oqo na neimami qaqa ni masu. Masu ena yacamuni Jisu vinaka. Yaca me neimami isoro ka iVakabula dina talei e dua bau ga. Emeni. Ni bula vinaka. Io. Mai, ni vosa mai Nau. Au sa rogoci kemuni tiko, ni vosa mai. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka. Ia, kerea ga na veimasulaki. Me masulaki dua na gone e curu tu. Kerea mada me masulaki dua na gone e curu tu i valenibula levu. E sa coba tu vei koya na life support machine. Na yacana o Ulaiasi Raituku. E sa curu tu qo i valenibula levu. Kerea ga nomuni veimasulaki na turaga talatala qase. Sa donu, dabe saka na vakabauta Nau, talatala qase Dusilele. Emeni, keimami cabora na bula oqo na mataka edaidai. Mai na valenibula, life support na misini, na kena coba tiko vua na Kalou. Sa vaka e oti na inuinui na loma ni vuvale ya na mataka edaidai. Vinaka vakalevu ni ra raici kemuni ka ra vakabauti kemuni na mataka edaidai. Au sa vauca ka vakarota ko iko na tauvimate na mataka edaidai. Ke coba na misini se cava na ka, e sa tiko na icegu na mataka nikua. Jiova ni lewe vuqa me takoso na mataka edaidai. Me rawa ni vakadinadinataka na marama oqo na aua oqo, sekodi oqo, keimami kaciva na bula vinaka ena mataka ni siga edaidai. Me vakalesui tale na bula ki na nona bula na cauravou lailai oqo na mataka ni siga edaidai. Ke ra kaya na vuniwai ni sa sega ni rawa, kemuni na Kalou. Cava e dredre vua na tamata na mataka edaidai, e rawarawa vei kemuni. Keimami ciqoma na veivakabulai, keimami ciqoma na veisereki, keimami ciqoma na Kalou na veika ko ni na qai cakava ena veivakurabuitaki ni nodratou bula, me ratou na qiri tale mai, me ratou na kaya, dina sara na Kalou na cakacaka ni lomamuni, na Kalou levu na Yalo Tabu. Dodo na ligamuni ena mataka ni siga edaidai, vakalakala na daligamuni mo ni rogoca na masu ni gagadre. Titobu ni lomadratou ena mataka edaidai. Ni vinakati na bula, io na bula me rawa vakalevu, me vaka na inaki nomuni tiko na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na porokaramu vinaka oqo. Oqo na porokaramu ni cakacaka mana na Kalou, ni vakatakilai kemuni, vakaraitaki kemuni na Kalou, ni ko ni sa sega vakadua ni veisau. Ciqomi kina na bula vinaka, na kaukauwa ena mataka edaidai. Vakalesui na icegu ni bula na mataka oqo, mo ni rokovi, mo ni dokai. Cabo na masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai na wekaqu, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula. Hello? Io. Hello? Bula? Bula, bula. Yeah, I want one prayer for my daughter-in-law. Her name is Shobna. She got a stroke. She's in Tavua at the moment. And her name is Shobna. Okay. I just pray, please pray that do a miracle, something miracle happens to her. She's just 40 years old. And I'm so worried about her. Okay, open your heart and believe in the Lord Jesus Christ. I will pray from the studio. Heavenly Father, I pray for Shobna's life this wonderful morning. She's staying in Tavua, Father. Oh, Father, she has been overwhelmed, Father, with sickness. Father, I pray for the spirit of infirmity, the spirit of sickness. Get out from her body. The cancer, all the cells, all the dead cells in her body, get out in the mighty name of Jesus. You are illegal, you are trespassing. In the mighty name of Jesus, oh, Father, we command you to get out in the mighty name of Jesus. You've got no right to settle in there. You've got no truth at all in you, because you, the spirit of lies, the spirit of sickness, the spirit of infirmity, get out from her body. That's the temple of God. That's the temple of the Holy Spirit. Oh, you dwell, you rightly belong to the pulpit of hell. Oh, this wonderful morning. Father, I pray, Father, oh, from the crown of her head to the sole of her feet, oh, seal and cover her body with your blood, Jesus, this wonderful morning, Father. Father, I pray for the fiber, the nerves, and the blood cells. I pray, Father, for the bloodstream. I pray for the blood, Father. Everything about our organs, Father. Oh, the heartbeat and everything. The kidney, the liver, the system, Father, the air passage. Oh, everything about her system, Father. I pray, Father, I call upon, Father, healing in the mighty name of Jesus. And release upon the power of healing and restoration in the power of the mighty name of Jesus. Oh, from the crown of her head to the sole of her feet, Father. May she now or today understand and know, Father, that your hand is never too short, Father, or to come in between, Father, and to heal her, Father. And your ears are never too deaf, Father, to hear her prayers, Father, right from Tavua, Father. Oh, heaven never closed, Father, because under open heaven, Father, you'll command the blessing, you'll command the healing power, you'll command the restoration power in the mighty name of Jesus. Whatever the devil has come and steal, Father, you will return it back to her, and she will return to normalcy in the mighty name of Jesus this wonderful morning. Father, we release the power, the healing power, restoration power in the mighty name of Jesus, and also the anointing of the Almighty Lord Jesus Christ this wonderful morning. And this is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. Ni bula vinaka. Ni bula. Tou sa rogoci kemuni tiko na wekaqu, ni vosa mai. Ni bula. Ia, ni bula. Mai, ni vosa mai. Talatala, vei dua ga na itukutuku keitou via kerea ga, vakaraitaka ga ni vei kemudou. Mai. Na neitou sasaga keitou a qiritaka ena vula sa oti, na neitou kawa me musu, ia keitou via cavuta ga na vakavinavinaka vei kemudou. Ni sa vakarau qaravi qo na cakacaka me sa vakarau musu na kawa. Emeni. Ko na ka ga keitou via tukuna, ni talatala, vinaka vakalevu na veimasulaki. Keirau gadreva tale ga meu tukuna tale ga e dua na makubuqu. E vuli tiko na yacana o Vereniki, vaka e dau vucesa toka na volavola kei na dau yavavala. Neirau gone yalewa tale ga e tiko mai Igiladi, Keirau saga tiko me bau qiri mai, me vosa mai, me rawa ni keitou veitalanoa tiko sara mai Igiladi na gauna oqo. Ko gona ka ga ya talatala keitou via kerea yani vei kemuni. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu tala qase Ben. Turaga Jiova na neimami Kalou, Kalou yalodina, Kalou dau rogo masu. Ena mataka nikua Turaga vakavinavinakataki vakalevu na Kalou na veika ko ni sa cakava kei na matavuvale vinaka oqo Turaga. Maqu vinaka vakalevu na nodratou gagadre. Eratou a ka qirita mai na Kalou na mona livaliva Turaga. Eratou kerea Turaga me baleta nodratou kawa Turaga. Sa mai yaco Turaga na veika eratou gadreva. Baleta ratou sarava ka ratou raica na Kalou na ligamuni matau sa dau dina ni dodo ka ia na veivakarautaki ki na nodratou bula. Tamaqu, vinaka vakalevu me ratou na vakataudeitaki na nodratou bula, nodratou matavuvale Turaga. Me vaka Turaga na bula nei Vereniki na Kalou ena mataka edaidai. Eratou gagadre na Kalou, me vaka na ka eratou sa sarava ki na kawa sa mai vakayacori kina na veivakatorocaketaki. Eratou na raica tale ga ki na bula ni gone oqo Turaga. Turaga ni qai tara na wa ni yamena, tara na nona bula mai bure dala na yaco i qeteqete ni yavana. Ia na uto na dra na lewe ni sui na uto ni sui Turaga. Me takoso kina na bula na cauravou oqo Turaga. Me na duri, me na tukuni kataki na Kalou na cakacaka mana ko ni cakava na siga nikua Turaga. Na vanua cava e dabe kina Turaga, ni qai takoso kina na bula Turaga. Turaga me na dua na veivakaraitaki levu ki na loma ni matavuvale. Cakacaka mana ko ni cakava nikua Turaga. Maqu na nodratou bula ni gone yalewa Turaga. E tiko voli mai Igiladi Turaga. O kemuni na Kalou e nomuni na veika kece ga. Maqu e nomuni na yalo kece ga na Kalou na mataka edaidai Turaga. Au sa masulaka na nona bula. Na vanua cava e dabe kina, loma ni vale cava e tiko kina, se na vanua cava e cakacaka tiko kina, se na vanua cava e davo tiko kina na bogi nikua Turaga. Au sa masulaka na yavu vinaka oqo na Kalou. Ena tai ni vanua Turaga, na vanua ko Igiladi, na vanua e dabe tiko kina na yavu vinaka oqo Turaga. Ni qai takoso, ni qai cakacaka ena mata ni yalona Turaga. Baleta e nomuni na yalo kece ga neimami Kalou. Maqu au sa masulaka na nona bula na gone yalewa oqo Turaga. Me vakayaco ka na Kalou, me na veitaratara mai loma ni matavuvale. Me ratou na rawa ni raica kina na Kalou ni kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga Turaga. Maqu vinaka vakalevu nomuni na veivakarautaki ena yakavi ni mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu nomuni na takoso na Kalou yalodina. Rokovi, dokai, vosa vinakataki tiko ena yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu vinaka. Yaca me neimami isoro ka iVakabula dina talei e dua bau ga. Emeni. Tala qase Dusilele, e dua na text e tu qo. Neitou ilakolako sobu ina koro ena vuku ni somate me veitaqomaki ka veimaroroi na Kalou. Kena imatai ya vata dua na qiri sa tu qo. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai na wekaqu. Ni bula. Ia, ni bula vinaka talatala. Mai. Au gadreva ga me masulaki noqu timi ni rakavi ni vanua o Yasawa. Vavinaka vakalevu, ratou sa druka vakarua. Ia, ratou na sega ni yalolailai ni ratou qarava tiko e dua na Kalou bula. Gadrevi nodratou sota qo kei na mosi me veiliutaki na Kalou. Vakarusai laivi na spirit ni veiqati, na spirit ni duidui, na yalo duatani, yalo ca. E soli vei iratou na yalo malumalumu kei na yalo ni vakabauta na Kalou, na soli vei iratou na kaukauwa. Koya ga ya, talatala, mo dou masulaka na noqu timi ni vanua o Yasawa. Dabe na vakabauta nau, tala qase Dusilele. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Na gagadre titobu na Kalou, ena text keimami raica tiko, keimami wilika ena mataka ni siga edaidai Turaga. Keimami vakavinavinakataka na bula ni gagadre ni sasaga. Eratou via gole tiko na Kalou ena vuku ni oga vakaveiwekani. Ena vuku ni mate kau laivi na nona bula e dua na wekadratou. Ena vanua eratou via sasaga sobu tiko kina kei na Moira. Turaga, keimami sa masu na nomuni veivakarautaki ena ilakolako. Kakua ni dua na ka me takoso, me vakacacana, se me vakadoroya na ilakolako oqo ena mataka edaidai. Eratou nuitaki kemuni. Eratou vakararavi vei kemuni ena vuku ni nodratou text mai ena mataka edaidai. Mo ni cakacaka yaco kina na Kalou, ni veisotavi. Veika me ratou na kauta, me ratou laki cau kina na Kalou. Me baleta na talaci ni wekadratou ena mataka ni siga edaidai. Kei na ilakolako sobu na Kalou, ko ni na veivakarautaki na tolo ni gaunisala. Na ilakolako balavu na Kalou, ni veivuke, ni veitaqomaki. Leqa na coqa, na vakacalaka na Kalou, ni veimaroroi ena qeteqete ni ligamuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka tale ga vakalevu nomuni vada e qiri tiko mai Yasawa ena mataka edaidai, ena vuku ni timi ni vanua ko Yasawa ena mataka edaidai. Keimami kaciva na Kalou na qaqa, keimami kaciva na Kalou na ulu ni veiqaravi, ni veiliutaki na Kalou. Ke dua na ka me vakaliuca na timi oqo, Turaga, me ra rerevaki kemuni, me ra vakatusa ni vu ni vinaka, na vu ni veika kece ga e rawa na Kalou, me rawa kina na bula vinaka, na kaukauwa, qaravi kina na qaqa na Kalou ena mataka edaidai. Ko kemuni ko ni rawa ni vakavuna ena mataka edaidai. Ia vinaka vakalevu Turaga, na yalo e duidui, na yalo ni veiqati, na yalo ni veicati. Ke tu na veika e sega ni vaka na lomamuni, e vakataratarai tu ena loma ni timi oqo Turaga. Vakarusai, tagutuvi, Tamusuki ena mataka ni siga edaidai. Na sota kei na mosi, vakanamata tiko kina oqo na Kalou. Turaga, mo ni qai cakacaka yaco, me ratou na kila. Me rawa ni ratou na qiri mai na Kalou, me ratou na kaya na Kalou. Ni vinaka na tamata e vakararavi vei Jiova. Io, sa nuitaki Jiova na mataka edaidai. Keimami sa laivaka, keimami sa cabora na gagadre titobu oqo vei kemuni na mataka edaidai. Ni qai vakayaco lomamuni kina Turaga. Ke dua me laveti me rokovi kemuni na Jiova ni lewe vuqa. Ena mataka ni siga edaidai. Qo na neimami masu. Keimami cabora na vakavinavinaka ka ciqomi kina na qaqa. Mo ni levu, mo ni cecere na Kalou ena vuku ni veika kece ena vakayacori edaidai. Sa cabo na masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Alo. Mai, ni vosa mai. Ni vosa mai Nau, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ia, ni bula vinaka, ni bula. Turaga na italatala. Au kerekere tiko ga ke rawa ni masulaki noqu cauravou tiko mai Igiladi o Vili. Ena nona sa lako oti mai na phase 1, phase 2. Emeni. Sa lako tale ga qo na unit. Emeni. Talatala Qase Ben, ni masulaki koya na. Turaga Jiova na neimami Kalou, Kalou yalodina, Kalou dau rogo masu. Kemuni na Kalou cakacaka mana Turaga. Keitou sa masulaka na bula nei Vili. Ena matani ko Turaga, nona tiko ena recruit mai England. Maqu ni qai takoso kina nona bula, qai takoso kina nona ilakolako na Kalou. Turaga ni qai vakasucuma kina mata ena lona Turaga. Me rawa ni vakila na Kalou na nomuni kaukauwa, nomuni cakacaka mana Turaga. Veika sa mai lako curuma, Turaga sa mai lako curuma oti Turaga. Na veika me baleta nona vakavulici ena loma ni mataivalu Turaga. Sa mai dewa oqo Turaga ena dua na idewadewa tale na Kalou. Keitou sa masulaka nona bula. Mai bure delana, yaco i qeteqete na yavana. Ivi na uto na dra na lewe na sui, na uto ni sui Turaga, na vakasama Turaga. Ni qai boroya lumuta nomuni dra tawa cala. Turaga me na vakila Turaga o Vili ena yau oqo Turaga, na vanua cava e dabe kina. Ni ko ni na takoso na rosi ni Saroni ki na nona bula. Me na sarava, me na raica na Kalou. Nona pepa ni veitarogi, na veika ena vulica. Ni ko ni na takoso na Kalou me vaka na nomuni inaki ki na nona bula, ena vakabauta nei tinana ena loma ni vanua oqo ko Viti. Ka na vakayaco ka ki na nona bula mai Igiladi na yau sara oqo Turaga. Tamaqu, na vakalevu na nomuni vosa i bula e mana na Kalou. Ni kalougata dina ga na tamata e vakararavi Jiova ka nuitaki Jiova ga. Ena matani ko Turaga na vakararavi nei tinana. Keitou sa masulaka na bula nei luvena. Ena vanua tu yau mai kina Turaga, na tai ni vanua. Ena vanua e dabe kina ena mataka, ena bogi edaidai. Ena tai ni vanua kadua Turaga. Ni qai vakayaco ka na Kalou. Me na sarava, me na raica. Ni kemuni na Kalou cakacaka mana dina ga. Ena yau vei noqu Turaga. Oqo na neitou qaqa ni masu. Masu ena yacamuni Jisu vinaka. Yaca me neimami isoro ka iVakabula dina talei e dua bau ga. Emeni. Emeni. Se Dusilele, e dua na text e toka qo. Talofa, mai Melbourne, e tauvi COVID-19 tiko. E rawa ni veivakabulai na Kalou. Kena matai, kena karua dua na qiri sa toka qo. Ni bula vinaka. Ni bula. Ai, na wekaqu ni vosa mai. Hello. Io. Maga, au qiri yani me au dua pere vei au e. Io. Au tauvimate, au minor stroke tiko e. 4 years au davo tiko i vale. Okay. Ko ga ya. Sa donu, vakabauta na Kalou, dolava na yalomu, vakabauta na Kalou. Ena mataka nikua, Talatala Qase Dusilele. Na vakalevu Tamaqu na mataka edaidai, talofa mai Melbourne na Kalou, na gagadre titobu, vuku ni kena tauvi tiko na nona bula, dewa tiko na bula, na vuku ni COVID-19 ena mataka edaidai. Keimami masu ena mataka ni siga edaidai, na mate oya e vakarorogo ena mataka ni siga edaidai, baleta na yago oya na vale ni Kalou ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Keimami sa masu ena mataka nikua. Keimami vakarota na COVID-19 na Kalou. Biuta na bula oqori ena mataka nikua, oqori na nona vale na Kalou. Kaya na dina ni nona vosa, dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou. Ka sa tiko ena lomamudou na vale ni Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na yalo oya na mataka nikua, ni na vakasucuma na bula vinaka. Vakaseva laivi tautuma na COVID-19. Nona ivotavota na dra na buka waqa ena mataka ni siga edaidai. Me rogoca vinaka na vuvale oqo na Kalou ena mataka nikua. Karua ni Pita 5:7 e kaya na nona vosa. Dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Ke yaco na taqaya, ke yaco na ririko, ke yaco na rere ena mataka edaidai ena vuku ni tauvimate ya. Keimami sa vauca ka vakarota na kaukauwa ni dra i Jisu. Ena kaukauwa ni dra i Jisu, ki na dra na buka waqa. Ya na nomu ivotavota, mo tu kina, tagi kina ka vakaseguruguru bati ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu tale ga na bula e qiri tiko mai na nomuni tamata. Mild stroke. stroke e vesuki kina na nona bula. Wania mena na tebe ni gusuna na Kalou. Ena yaca i Jisu, na dra, na lewe, na sui, na ua, na viciko. Ena mataka ni siga edaidai, keimami sa masulaka. Mai na bura delana ki na qeteqete ni yavana. Keimami gadreva na veisereki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Tamaqu, ke ko ni sa vosa, e vosa na galu, e rai na mataboko, e rogo na didivara na Kalou. E mudu na idavedave ni dra, o ni veisautaka na wai me waini. Cava e dredre kina mo ni cakava na cakacaka ni veivakabulai ena mataka talei ni siga vinaka edaidai? Keimami kacivi na bula vinaka. Keimami sa ciqoma, keimami sa ciqoma. Keimami sa ciqoma na mataka ni siga edaidai me laveti, me rokovi. Mo ni vosa vinakataki na Kalou. Cabo na masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai. Ia, bula vinaka talatala. Bula. Ia, au vakamatataka na nomudou veimasulaki ena tikina ni aua tale oqo, vinaka vakalevu. Au gadreva ga me masulaki na luvequ yalewa tiko na tabana ni ovisa. Ka gadreva me vukei koya na Kalou ena nona cakacaka. Na nona cakacaka tiko ena tabana ni ovisa, ka vakauasivi tale ga na tabacakacaka ni ovisa me ra masulaki, me ra walia tiko na basulawa. Ia e dua na yalo me soli vei ira, na yalo, na spirit qo me tagutuvi vei ira, na spirit ni veivakamavoataki, veivakasaurarataki, me kau tani vei ira, me soli vei ira na yalo malumalumu, na yalo vinaka mai vua na Kalou. Dou masulaka mada na tabacakacaka ni ovisa. Ko ga ya. Sa donu, vinaka vakalevu Jiova, keimami sa masulaka na bula o Turaga na Kalou, na nomuni vada e qiri tiko mai na mataka nikua. Baleta na luvena e curuma tiko na tabacakacaka ni veiqaravi ni ovisa. Vakatalega kei ira na nona itokani Turaga. O ira na kena vakalesilesi, laveta sara i cake, koto sobu sara ki ra. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni na mataka vinaka oqo. Era tukuni Turaga na Kalou na liga ni lawa, taqomaki na lawa. O kemuni Turaga na Turaga ni lewa Turaga. O kemuni raica, o ni bulia na lawa, kemuni e vakatau tale ga vei kemuni na ka kece ga. Tamaqu, au sa masulaka. Au sa cabora na bula Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, ni qai vakasuluma Turaga na Kalou na yalo ni veiqaravi dina, na yalo ni loloma, na yalo ni kauwai, na yalo Turaga na Kalou ni toso yani, veivakararamataki, sotavi na virikawakawa Turaga na Kalou. E kena nanumi tiko na bula Turaga na Kalou. E tiko ga na ivalavala vakalou Turaga, ni rawa ni curuma kina nodra bula vakayadua, ka vakauasivi sara Turaga na Kalou. E yaco na veiwekani dina e vakalou Turaga. O e mamada e rawarawa tale ga. Basika kina na sautu kei na saulagilagi. Ena mataka talei ni siga. Tamaqu, sa tu saqata. Au cavuraka Turaga na Kalou na yalo kaukauwa, na yalo vakamanumanu, na yalo Turaga na Kalou e kikila, na yalo Turaga na Kalou e sega ni vakalomamani Turaga, na yalo ni saqa, na yalo Turaga ni rebel, na yalo Turaga na Kalou ka sega ni vakayavutaki tu na inaki donu, na inaki savasava, na inaki loloma dina vakalou. Tamaqu, au sa masu, cavuraki, tu saqati, talaraki, vaqeavutaki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Nomuni vukuaka ni vakama, vakarusa laivi Turaga, cuki vakavutaka, cavuivuvutaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Sega na iluma ni bula Turaga, na iluma ni loloma dina vakalou Turaga. Veiqaravi tu na yalo vinaka, na yalo galala, na yalo savasava. Veiqaravi tu na yalo ikawai, veiqaravi tu Turaga na Kalou. Ena toso yani Turaga na Kalou, me ra sotavi na lewe ni vanua na bula raraba, na bula ni veikauwai. O Turaga na Kalou, sa rauti Jisu ga vakavinaka. Ni tiko ga ko Jisu, o e totoka na veiqaravi. E tiko ga ko Jisu, e malumu Turaga na soko. Ena mataka vinaka ni siga. Turaga, ni qai veivuke Turaga. Sili sava e ubia nomuni dra savasava. Tabacakacaka ni veiqaravi ovisa. O Turaga na Kalou, ena mataka talei ni siga edai, me ra vakaivotavota tiko ga nomuni loloma. Ni ko ni sa bula ko Jiova, sa bula vaka kina na veiqaravi. Ni ko ni sa veiliutaki neimami Kalou. Oqo na neimami masu, vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai na wekaqu. Ni bula vinaka. Ni bula. Bula, bula vinaka na italatala. Bula. Rau qiri tani qo i Nadawa. Rau kerea ga me masulaki na neirau matavuvale. Keirau a cakacaka tu vakamatanitu, keirau sa mai vakacegu na rusa 2011, 2012. Ia, keirau sa volia e dua neirau vale na 1997, keirau sa saumi tiko mai me yacova na gauna keirau sa mai cegu kina, keirau sa mai solia vei rau na noqu gone yalewa kei na watina, ni ratou lelevu tu na luvena, me ratou sa mai saumi toka na vale. Rau sa mai sasaumi toka, sa vaka e sega ni lako vakavinaka na nodrau sasaumi na vale. Keirau sa qai mai rogoca toka qo ni sa vaka rau volitaka tale na vale vei dua tale. Ia keirau sa mani kerea nomudou veimasulaki, kerea ni keirau vinakata na vale. Ia sega ni veiraurau vata kei na ilavo sa tu vei keirau, keirau kerea nomudou veimasulaki, nomudou veivuke vei keirau, baleta na vale keirau vinakata na neirau vale me lesu tale mai vei keirau. Sa donu nau. Dua na gaunisala ena rawa ni veivuke kina Kalou me keirau su. Ra lesu tale neirau vale vinaka qo. Vinaka vakalevu Nau, talatala qase. Kila ni se tale dua na vanua, rau sa sega ni rau lako na kona, keirau sa qase ruarua. Haleluya. Turaga Jiova na neimami Kalou, Kalou yalodina, Kalou cakacaka mana. Se bera vakadua ni bau veisau ena dua na gauna. Kemuni na Kalou na taukei ni lewa, na taukei ni veika kece ga. Nei Jiova ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Wili kina na nodratou property, na veika e tagicaka tiko o Nau ena mataka nikua Turaga. Oi kemuni ko ni lewa na veika kece ga Turaga. Maqo ena mataka nikua Turaga, au sa masu na Kalou ni qai takosova na veivakatulewa cala ni kauta tani, vagalalataka tani mai na nodrau bula na veiwatini e rua oqo na Kalou ena mataka nidai. Maqo ni qai takoso me ratou na raica ka ratou sarava ni tiko e dua na inuinui. Sa i kemuni na Kalou yalodina, Kalou cakacaka mana, ni kua ni na takosova na vakatulewa cala kece ga ena mataka nidai. Turaga, e kaya na nomuni vosa na Kalou, na nomuni sala na sala vinaka, kei na nomuni ilakolako na ilakolako kece ga ni vakacegu. Turaga, ke dua na lesu ni sala me ratou na lesu kina na matavuvale oqo, me ratou na lesu ni nomuni lesu ni sala. Baleta oi kemuni ko ni lewa na veika kece ga. Ko ni na takoso, ko ni na vakarautaka, ko ni na solia lesu tale me vaka na nodratou gagadre ena mataka nidai Turaga. Tamaqu, vinaka vakalevu na mata ni katuba tadola. Vinaka vakalevu na veivakarautaki na Kalou. Me ratou na sarava, ka ratou na sarava na veiwekani kei na matavuvale ni ko ni bula tiko e dua na Kalou. Na Kalou dau rogo masu, sega ni didi ena daligamuni. Mo ni sega ni rogoca na neimami masu, sega tale ni lekaleka na ligamuni me dodo yani. Me ia na veivakabulai, ni qai veivakabulai, ni qai veisotavi ena loma ni matavuvale oqo me ratou kila ni ko ni bula na Kalou e nomuni lewa ena mataka nidai. Oqo na qaqa ni masu. Masu ena yacamuni Jisu vinaka. Yaca me neimami isoro ka iVakabula dina tale e dua bau ga. Emeni. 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 Talatala qase Dusilele, meu vakasulumi ena yalo vinaka kei na dauveiqaravi, matai ni text, kei na ikarua na cakacaka ni manoa, ka me vakatuburi tale ga na kena isau. Kei na ikatolu, tou tara mada dua na qiri qo, ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Ni vosa mai na wekaqu, keitou sa rogoci kemuni tiko. Alo. Mai. Ia, ni bula. Ni bula. Au kere, au kere veimasulaki tiko ga me baleta na dua na mate vaka e tauvi au tiko na gauna oqo. E vaka tiko na vaka na spirit of depression kei na anxiety, e. Sa via rua tiko ga na macawa na kena tauvi au tiko. Au kerea tale ga keirau ni masulaki o ganequ mai na koro. Tauvi koya mai na, tukuna na vuniwai ni tauvi koya e dua na mate. Vaka me kasivi tiko qai, kasivi tiko qai lako mai kina na dra. Oti ga mai check-i valenibula, tukuna na vuniwai ni sega ni tauvi koya na mate koya eratou tukuna mai na vuniwai mai na koro. E tubu sivia tiko na nona dra, vaka tale ga kina na nona pressure, e sivia sara tiko na nona pressure, e. Au kerea ga na nomuni veimasulaki, vaka au raica e dua, vaka e dua na spirit, na curse beka se cava, but sa qai yabaki dua ga qo na leqa ni dua na ganequ. Leqa na yabaki sa oti. Sa qai yabaki dua sara ga na ikawalu ni siga. Sa tauvimate tale mai na ganequ ya. Sa vaka me mai vakaleqa tiko na noqu bula, vaka meu sa leqataka tiko na ka qo, e vaka vei au na veivakacacani beka se cava mai na koro, au sega ni kila. Ia au raica ni vaka e related, kila, era veimuri ga mai na mate. Ia au kerea ke rawa ni kemudou na veivuke me masulaki mada na neitou matavuvale. Vinaka vakalevu Nau, dabe na vakabauta ena mataka ni siga edai, Talatala Qase Dusilele. Keimami cuva na vakavinavinaka vei kemuni Tamaqu ena mataka edaidai. Na rua na text. Keimami sa raica, keimami sarava tiko ena mataka edaidai. Na yalo ni dauveiqaravi, na yalo vinaka na Kalou, na mataka vinaka nikua. Na imatai ni text. Karua ni text na bula nei Manoa. Nona cakacaka me vakatuburi na kena isau na Kalou, na mataka ni siga edaidai. Vaka kina na qiri e gole tiko mai na Kalou, e basoga na kena rorogo ena mataka nikua, na veika e vauci na nodratou bula, na bula vakatauvimate. Turaga, ke sa cava na inuinui, kemuni ko ni kaya, dou lako mai vei au, kemudou vakadua ga sa oca, colata na icolacola bibi. Au na vakacegui kemudou. Vinaka vakalevu na lako donu ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na solia donu na leqa ena mataka nikua, na tauvimate. Rogoca vakavinaka, ko iko na tauvimate. Sega na nomu tikina ena loma ni vuvale qori. Nona bula na nomuni vada, nona bula na nomuni tamata. Ke tu na malumalumu, na kasivitaki dra, se cava tale na ka. Mai na bura delana kei na qeteqete ni yavana, keimami vauca, vesuka. Kaukauwa ni tauvimate ki na dra na buka waqa. Sega na nona ivotavota, na nona bula, nomuni tamata na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na veisereki keimami ciqoma na vakavinavinaka, na vakarokoroko. Ena mataka talei ni siga vinaka edaidai. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Sa mai toboki keda koso ko gauna na mataka ni siga edai, sa vakavinavinakataki vakalevu na veiciqomi tiko mai. Dau vakabauta ni ko ni sa tekivu ciqoma na nomuni votavota ni veivakabulai. Vakacaka cakacaka mana. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, vinaka vakalevu na veiciqomi tiko mai. Ena mataka ni siga edai, sa vakavinavinakataki vakalevu na kena sa mai rawa tiko na veiqaravi oqo na dua na aua mai na 11 ki na 12. Ena mataka vinaka edaidai. Me yacova na noda gauna ka tarava, vaqo ena siga ni mataka, ni kalougata, ni tei moce toka mada. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.